ها قد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب. بثوا مدامع فرحكم يا فخركم، أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب. ها قد تنام حلمكم من مثلكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагь буюрса, бугюн насигьатыбыз сыйлы болгъан Ражаб айны гьакъындан болажакъ. Ражаб айны ичинде нечик йимик амаллар этсе яхшыдыр, нечик Ражаб айны оьтгерсе яхшыдыр. Иншааллагьу Рагьман, шону гьакъындан болажакъ. Ражаб айны гьакъындан айтгъанча айтып къойма сюемен, бугюн уллу гече болажакъ, Аллагь буюрса, тангала Ражаб айны биринчи гюню. Ораза тутула, иншааллагь. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Къуран аятында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Гертиден де, Аллагьны янында айланы санаву 12 ай. في كتاب الله, Аллагьны китабында 12 китапдыр. Аллагьу Тааланы Лавгьул Магьфузунда, Аллагьу Тааланы гьукмусунда 12 айдыр. يوم خلق السماوات والأرض, Аллагьу Таала о гюндюр, о гюндюр деп айта. Оьзю Аллагьу Таала кёклени, ерлени яратгъан заман. Ону ичинде, 12 де айны ичиндеги деп айта, дёрт ай гьарамдыр сизге деп айта. Бу дин, сиз тутуп турагъан дин, герти диндир, таза диндир. فلا تظلموا فيهن, сиз о айланы ичинде, дёрт де гьарам айны ичинде нафсларыгъызгъа зарал этмегиз деп айта. Гьарам этмек булан, яман уллу гюнагь ишлер этмек булан зулму этмегиз деп айта оьзюгюз нафсларыгъызгъа. Гьатта деп айта, шо айланы ичинде алдынгъы заманларда гьатта Ибрагьим алайгьиссалам, Халилуллагь, шону заманында, къардашлар, юрюте болгъан бу айланы. Гьатта деп айта, агъасын, инисин оьлтюрген адам ёлугъуп къалса да деп айта, шо айланы ичинде деп айта, шону инжитмей болгъан деп айта, шо гьарам айланы ичинде. Шо Ражаб ай да, къардашлар, айрыча гелеген айдыр башгъа айлардан. А башгъа айлар Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам арт-артындан геледир бу гьарам айлар. Амма Ражаб ай буса айрыча геледир. О саялы бугъар янгыз ай деп булай ат да къойгъан, бугъар янгыз гьарам ай деп. Неге, арт-артындан бирче гелмеген саялы. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы болгъан гьадисинде айта: رأيت ليلة المعراج نهرا ماؤه أحلى من العسل وأبرد من الثلج وأطيب من المسك. Миъраж гече деп айта, бир оьзенни гёрдюм деп айта, оьзюню суву балдан татли, къардан сувукъ, мискден де арив ийисинденги. О заманда айтдым деп айта Жабраил алайгьиссаламгъа: «Гьей Жабраил алайгьиссалам, кимгедир бу оьзен?» — деп айтды. О заманда Жабраил алайгьиссалам жавап берип айтды деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, сагъа салават салгъанлагъа, Ражаб айны ичинде, Ражаб айны сыйлагъанлагъа шу оьзен болажакъ», — деп айтып жавап берди деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. أنيبوا إلى ربكم واستغفروا من ذنوبكم واجتنبوا المعاصي في الشهر الحرام وهو رجب. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта оьзюню умметиндеги адамлагъа багъып: «Сиз Есигизге къайтыгъыз, Есигизден гечмекни тилегиз гюнагьларыгъыздан, гюнагьлардан сакъланыгъыз, Ражаб айны ичинде гьарамдан сакъланыгъыз». О деп айта, сыйлы айлардан, оьзюню ичинде оьзю олай айдыр деп айта, яхшы амаллар артагъан, яман амаллар да, къардашлар, шо яхшы амаллар артагъандай йимик уллу болуп, дагъыдан да бирден-бир уллу болуп язылагъан айлардан. О саялы, къардашлар, бизге сыйлы ай гелди. Рамазан айгъа ювукъ болду, Шабан айгъа ювукъ болду, къардашлар. Гьали эндигиси биз къаст этмеге тарыкъбыз, эгер де бир яхшы, яман амалларыбыз болгъан буса, шолардан таймагъа къаст этмеге тарыкъбыз. Озокъда, къардашлар, биз оьзюбюз къайтып болмайбыз, Аллагьу Тааладан тилемеге тарыкъ. Аллагьу Таала бизин шо гюнагьларыбыздан тазаласын деп айтып, биз къаст этмесек, Аллагьу Таала, къардашлар, бизге о рагьмуну этмежек. Бизин якъдан къаст Аллагьу Таала, иншааллагьу рагьман, оьзюне ювукъ этежек. Биз къаст этген чагъы къадар. Аллагь насип этсин. كما قال الله تعالى, шу айланы гьакъындан, гьарам айланы гьакъындан Аллагьу Таала айтагъандай йимик деп айта: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа багъып айта: «Сагъа сорай сени умметингдеги адамлар, сен айт олагъа, – деп айта, – о гьарам айны ичинде гюнагьлар да уллудур. адам оьлтюрмек йимик, алдатмакъ йимик, булай затлар да уллу боладыр. Бирден-бир башгъа айларда булай бир керен язылып къала буса, къардашлар, бу айда бирден-бир уллу этип языладыр деп айта о гюнагь ишлер. والحرمة باقية, гьюрмети де, къардашлар, бу айны уллудур, бу Ражаб айны. Нечик, къардашлар, бу Ражаб айны ичинде этген бир яхшы амалгъа Аллагьу Таала 70 керен артдырып язадыр. Шабан айда этген амалгъа 700 керенге артдыртадыр. Рамазан айда этген адамгъа яхшы амалны 1000-ге ерли артдыртадыр. Башгъа айларда, къардашлар, бир керен артдырта буса, 10 керен артдырта буса, Аллагьу Таала Къуран аятында айтгъанда йимик: «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها». Гёресиз, къардашлар, бу айларда Аллагьу Таала артыкъ гьюрмет этген, артыкъ Аллагьу Таала савапны язадыр бу айланы ичинде. Бу айларында да, къардашлар, башгъа айлагъа, башгъа адамлагъа, башгъа умметлеге булай сыйлылыкъ болмагъан. Бизин Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны умметинден этген саялы Аллагьу Таала бизге булай сыйлылыкъланы берген. Бизге, къардашлар, гечеси-гюнюнден Аллагьгъа макътавлар этип, Пайхаммаргъа салаватлар салып, къардашлар, шолай макътавлар этип турмагъа тарыкъ чакъы затлар бар. О саялы, къардашлар, ким болагъан бола буса, нечакъы бола буса, къардашлар, макътавлар этме тарыкъ Аллагьу Таалагъа, зикрулар этме тарыкъ, Пайхаммаргъа салаватлар салмагъа тарыкъ. Шулай шу айны оьтгермеге бизге Аллагьу Таала тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь, иманыбызны артдырсын, я Аллагь. قال النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إن أردتم الراحة وقت الموت من العطش والخروج من الإيمان والنجاة من الشيطان فاحترموا هذه الشهور كلها بكثرة الصيام والندم على ما سلف من الآثام». Сиз, деп айта, оьлегенде рагьатлыкъны сюе бусагъыз, сувсаплыкъдан къутулмакъны сюе бусагъыз, оьлеген заманда, къыямат гюн болгъан заманда, иманыгъыз, рухугъуз иман булан чыкъгъанны сюе бусагъыз, шайтандан къутулмагъа сюе бусагъыз, бу айланы сыйлагъыз, деп айта, кёп ораза тутмакъ булан, пашман болмакъ булан, Аллагьу Тааладан тилемек булан, этген гюнагьларындан гечсин деп айтып, шолай этсегиз, деп айта, сиз Аллагьу Таала рази болагъан, Аллагьу Таала оьзю рази болагъан затлагъа етишежексиз, иншааллагьу рагьман, Аллагьны женнетине саламат булан гирежексиз деп айтып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде гелтирип тура. Аллагь насип этсин, я Аллагь. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال: لقيت معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه. Муаз бин Жабалгъа ёлукъдум деп айта. Анас бин Малик айта, Аллагьны разилиги болсун ондан. Мен айтдым деп айта огъар: «Къайдан гелесен?» — деп айтып, я Муаз. О заманда жавап берип айтды деп айта: «Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны янындан гелемен», — деп. Мен айтдым деп айта огъар: «Не зат эшитдинг Пайхаммардан?» — деп айтып. О заманда айтды деп айта: «Мен эшитдим, — деп айтды деп айта Муаз, — ким Ражаб айны ичинде ла илагьа иллаллагь деп айтып, таза кепде айтса, таза юрекден айтса, ким ораза тутса Ражаб айда, Аллагьны разилигин умут этип, Аллагьу Таалагъа етишмекни умут этип, دخل الجنة, женнетге гирер», — деп айтып айтды Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтып айтды. ثم دخلت على رسول الله. Сонг деп айта бу Анас бин Малик, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гирип сорадым деп айта. Айтдымы, болдуму, дюрмю шолай деп айтып. О заманда жавап берип айтды деп айта. Герти, герти деп айтып, шолай жавап берди деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу, къардашлар, бу гьадис, мундан англашылмай, ла илагьа иллаллагь деп айтып, янгыз ораза тутуп, яда башгъа амаллар этип, женнетге гирип къаларман деп айтып. Аллагьу Тааланы башгъа Къуран аятлары да бар, бу аны гелтирген. Бу, къардашлар, эгер де шо адам намаз да къылып, ораза да тутуп, бары да яхшы амалланы да этген заманда, Аллагьу Тааланы борчларын кютген заманда гире женнетге. Амма мен просто так ла илагьа иллаллагь деп айтып, женнетге гирип къаларман деп айтып ойлаша буса, къардашлар, о женнет, къардашлар, тынч гелеген зат тюгюл. Женнетни къазанмагъа тарыкъ, сав яшавунда къаст этмеге тарыкъ. Аллагьу Таала адамны напсына салгъан о къыйынлыкъны, къаст этмекни къыйынлыкъны, неге тюгюл эсе, о биринчи бизин душманыбыз, бизин напсыбыз. Аллагьу Таала о Къуран аятында айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن النفس لأمارة بالسوء», — деп айта. Гертиден де сизин къаркъарагъыз, деп айта, сизге яманлыкъ булан буюра деп айта. О лап да биринчи душманыбыз. Сонг шайтан, къардашлар, бизин душманыбыз. Сонг бизин яшавубузда болуп турагъан, арабызда болуп турагъан бары да шу ишлер, къардашлар, олар да бары да алдатывлардыр. Аллагьу Таала айта Къуран аятында: «إن الحياة الدنيا لعب ولهو», – деп айта. Гертиден де бу сизин яшавугъуз, деп айта, о оюндур, деп айта, гетип къалагъан бир минутдан, бир аз заманны ичинден. О саялы, къардашлар, оланы да чыдап, къардашлар, напсынга да чыдап, шайтангъа да чыдап, сакъланып, къазанмагъа тюше женнетни, къардашлар. Бек къыйын затлардан, о саялы Аллагь насип этсин, я Аллагь, Аллагьу Таала рагьмат этсин бизге, напсыбызны уьстюнде де, шайтанны уьстюнде де, къардашлар, шу затлардан барындан къутулуп, Аллагьу Таала рази болагъан женнетлеге гирмеге. Дагъы да, къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы болгъан гьадисинде айта: روى عن طاووس رضي الله تعالى عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا تتخذوا شهرا عيدا ولا يوما عيدا. وأصل هذا أن المسلمين لا يجوز لهم أن يتخذوا وقتا. Сиз, деп айта, бир ай болсун, бир байрам болсун, Аллагьу Таала салмагъан айлардан бир айланы, деп айта, сиз байрам этип тутмагъыз, деп айта. Гертиден де байрамдыр, деп айта, сизге Аллагьу Таала гелтирген байрамлар, шариатындан гелтирген байрамлар. Жума гюн, муна бугюн бизин байрамыбыз, жума гюн. Гьар жума гюн бизге байрам геле. Ондан къайры ораза байрам. Биз ораза тутуп, сонг ораза ачгъан заманда биз этеген байрам. Сонг Къурбан байрам, сонг Къурбан байрамны артындан гелеген уьч де ташрикъ гюнлер, шу бизин байрамлардыр, деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Амма оьзге байрамланы этмек, къардашлар, этеген адам да, къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бизден тюгюлдюр, деп айта, о адам, деп айта, капирлеге, мушриклеге ошайгъан затланы этеген адамдыр, деп айта. Оьзюню гьадисинде де айтып тура, ким шону этсе, шолагъа ошайгъан адамлардандыр, деп айтып айта. О саялы, къардашлар, бизин байрамларыбызны биз билмеге тарыкъбыз. Вакътиленген байрамларыбыз бар, заманлангъан, бир ери булан байлавлу болгъан байрамларыбыз бар. Нечик, къардашлар, Каъбагъа бармакъ йимик, Арафагъа бармакъ йимик, Минагъа бармакъ йимик, ери булан байлавлу болгъан байрамларыбыз, Муздалифагъа бармакъ йимик, Аллагьу Таала, Аллагь енгиллигин берсин, я Аллагь, бизге онда бармагъа. Шону йимик, къардашлар, байрамларыбыз да бар. Шоланы барын да билмеге тарыкъ. Бизге ярамай башгъа байрамланы этмеге, эгер биз бусурманбыз деп айтып оьзюбюзге айтамса. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тувра гьадисинде айтып тура, ким шо байрамланы этсе, нас шо адам шо инанмайгъанлагъа, капирлеге ошайгъан адамдыр деп айтып, шолай айтып турагъан саялы. О да, къардашлар, шолай байрамланы этмек, о да мунафикъни аламатларындандыр. Мунафикъ деп айтагъан зат, къардашлар, о да лицемер деп айта, къардашлар. Лицемер аламатларындандыр, шолай затлардан бизге таза болмагъа тарыкъ. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال، قال عليه الصلاة والسلام، Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: في الجنة نهر يقال له رجب أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل. Женнетде, деп айта, бир оьзен бар, деп айта, оьзюне Ражаб деп айтагъан, оьзюню акълыгъы сютден акъ, балдан татли. Оьзю, деп айта, ким, деп айта, шо Ражаб ай ораза тутса, деп айта, бир гюн сама Аллагьу Таала шо Ражаб айны, шо Ражаб деп айтагъан оьзенни сувундан шо адамны ичирер, деп айта. Къардашлар, о оьзенден ичген сонг, къардашлар, адам женнет агьлю болар. Аллагь насип этсин. روى عن أبي قلابة رضي الله تعالى عنه قال، قال: في الجنة قصر لصوام رجب. Дагъы да айта, бу асгьаб айта, женнетде, деп айта, бир къала бар, деп айта, уллу къала бар, деп айта, шо да, деп айта, Ражаб айны ичинде ораза тутгъанлагъа болар, деп айтып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы болгъан гьадисинде айтып тура. روى عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال: إذا مضى ثلث الليل من رجب، Ражаб айны гечесини уьчге бёлген заманда, бир пайы гетген заманда, деп айта, биринчи жумасында, деп айта, бир малайик къалмас, деп айта, кёкде болсун, ерде болсун, о малайиклер, деп айта, Каъбада жыйылып тюгюл эсе, деп айта. Олар о заманда, деп айта, ажайып болуп, Аллагьу Таала къарар, деп айта, булагъа айтар, деп айта: «Гьей, мени малайиклерим, тилегиз, не зат сюесиз?» — деп айта. О заманда жавап бере туруп малайиклер айтар, деп айта: «Гьей, Есибиз Аллагь, бизин гьажатыбыз, сен Ражаб айда ораза тутгъанлагъа гечмексен», — деп айтып, шолай айтар, деп айта, малайиклер. О заманда Аллагьу Таала айтар, жавап бере туруп: «Гьей, мени малайиклерим, мен олардан гечдим», — деп айта. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: قال النبي عليه الصلاة والسلام، Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы болгъан гьадисинде айта: бары да адамлар, деп айта, ач болур, деп айта, къыямат гюн болгъан заманда. Пайхаммарлардан къайры адамлар, оланы агьлюлеринден къайры адамлар, Ражаб айда ораза тутагъанлардан къайры адамлар, Шабан айда ораза тутагъан адамлардан къайры адамлар ва Рамазан айда ораза тутагъан адамлардан къайры адамлар бары да ач болур, деп айта, сувсап болур, деп айта. Шо адамлардан къайры, шолар бары да сувсап болур, ач болур, деп айта. Шо бир къыйынлыкъ болажакъ, деп айта, шо адамлагъа къыямат гюн болгъан заманда. حكي أن امرأة في بيت المقدس, хабарда гелген кюйде, деп айта, бир къатынгиши, деп айта, Байтул Мукъаддасны ичинде бир къуллукъ этеген бир къатынгиши болгъан. Ражаб ай гелген заманда бу къатынгиши, деп айта, гьар гюн, деп айта, Ражаб айны ичинде 11 керен Ражаб айны сыйлап, уллулап, деп айта, къулгьу охуй болгъан. Оьзюню янгы опуракъларын чечип, эски опуракълар гие болгъан. Бир гюн, деп айта, бу къатынгиши авругъан Ражаб айны ичинде, авругъан заманда уланына васият эте: «Мени гёмеген заманда шу акъларымдан бирче, мен гийген опуракъларымдан бирче мени гёмерсен», — деп айтып васият эте. Эски опуракълары болгъан. Сонг, деп айта, шу Ражаб айны ичинде оьлюп де къалгъан бу къатынгиши. Оьлгенде бу яш, деп айта, адамлар магъа не айтар деп айтып, бу гёземеллик этип, деп айта, адамланы арасында янгы опуракълар гийдирип, башгъа опуракълар гийип гёмген бу анасын. Гёмген сонг, деп айта, анасын тюшюнде гёре, айта туруп оьзюне: «Гьей, мени уланым, сен неге васиятынгны мени тутмадынг?» — деп айта. «Мен чи сенден рази тюгюлмен», — деп айта. О заманда, деп айта, о гьалны гёрген заманда, деп айта, бу къоркъуп уянып, деп айта, барып, деп айта, тез-тез барып къабурун къазып къарай анасыны, къараса, деп айта, къабурунда анасы табулмай. Гёрюп анасы къабурунда ёкъ экенине гьайран болуп, бек пашман болуп, бу йыламагъа башлай бек. О заманда, деп айта, бир тавушну эшитди, деп айта, айтагъан: «Гьей яш, сен билмеймисен, гертиден де Ражаб айны сыйлагъан адамланы Аллагьу Таала янгыз къоймайгъанны къабурну ичинде», — деп айта. Гёресиз, къардашлар, Ражаб айны сыйлагъан адамлагъа Аллагьу Таала не йимик сыйлыкъланы бережек. Бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь, шу Ражаб айны яхшы кюйде оьтгермеге, оразалар тутуп, садагъалар этип, зикрулар этип, салаватлар салып. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь. Иманларыбызны артдырсын, я Аллагь. Яхшы къылыкълардан къылыкъландырсын, яман къылыкълардан арек этсин, я Аллагь. Этилген насигьатдан биринчи магъа да, сонг сизге де пайдаланма Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.